Shalom. Tapasada marohata, tapuji tuhata, marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana dina tinogihonna torop anak tuhasangapon pardenggaton sun iduk ni hangoluan nasida mar hite-hite haporsuhon. Haleluya. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik paupaton.
Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maula hamuna sa siulaumu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naonomari do di topa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata de bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita laho mangulahon naho bartu patihi. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Mare de mahita. Topoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na so hatudosan sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahuulah hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian hatutubu ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho alani anak hagolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matod di parbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangoloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabi sahat hami tu hangoluan na soras suda, na pinarbagabagam, dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuau,
ayaudo si paluaho, hasangapon madi debata na digijang. Amen. Mare dehita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imana dibuat sian buku 2 Samuel Biddu 22, mamuka sian ayat 44 saat rodi ayat 50 sada, marsikat soring mahita majaha. Akub nii nunga di paluaho au sian parbadaan ni bangsokku, nunga di pabakito au gabe ihutan ni akabangso parbegu, gari bangso naso hutada mangoloyau. Merus doa ka anak ni napulik marga, jala aka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Debatado silehon aka partubolan tuau, dohot patupahon aka bangso tuau. Dibaheni pujioku maho ale Jahoba di tonga-tonga ni akabangso parbegu jala edehonoku maguarmu. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita. Bye.
tahatidak ma haporseotai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siato di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatudosani, di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabige makor sian gabungan paropuan. Borusi Adari, sektor Galatia, keluarga T si Hombing, Borusi Tanggang, sektor Filipi, keluarga A Nenggolan, Boru Ambarita, Philadelphia, keluarga Situael Manalu, Boru Simanjuntak. Betania masuk jam 10 siawib, keluarga P Sinaga, Boru Simanjuntak. Hari Rabu tanggal 18 Februari 2026, sektor Sion, keluarga C Barimbing, Boro Pardede, sektor Nasaret, keluarga Situate Manurung, Boru Manalu. Sektor Klose, keluarga Nonya Panggabean, Boru Manik, sektor Bethlehem, keluarga G Manurung, Boru Panjaitan. Napa Waluhon, pemberdayaan Kepala Bidang Koinonia, Marturia, Diakonia, hari Rabu sampai Jumat, tanggal 18 sampai tanggal 20 Februari 2026, di Patupa HKBPdo Pemberdayaan Kepala Bidang Koinonia, Marturia, Dohot Diakonia, Maringanan di Perkampungan Pemuda Jetun Silangit, Siborong-borong, Borhatdo Amang Pendeta Adel Tasman Nababan, STH Nagabe Kepala Bidang Diakonia Distrik 28 Deboskat Madohoti Ulaoni. Napa Siahon, Ralat Pelean. Ralat Pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial Niwarta Minggu tanggal 8 Februari 2026, sian keluarga S. Dolok Saribu, Boru Manulang tersurat sektor Philadelphia, satikosna sektor Sion. Na pasapuluhon, torop ni ruas na mandohoti permingguan tanggal 8 Februari 2026, godangna 774 halak. Na pasapuluh sadahon,
ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42 orang, ulang tahun pernikahan 16 kepala keluarga, Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode tanggal 16 sampai tanggal 22 Februari 2026. Hatani debata napasikopon lasni roha muna tersurat di poda 3 ayat 10 di tanganna siamundo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Napa 12 hon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napa sahaton pelean diakoni hurian sosial huria di bagasan mingguon 20 sada kepala keluarga bodangna 3.425.000 rupiah. Napa 10 toluhon pelean bulanan atau tahunan. Torop napa sahaton pelean bulanan tahunan di bagasan mingguon 10 sia kepala keluarga bodangna 5.175.000 rupiah. Manapa 10 ton keuangan huria 10 sada juta 337.625 rupiah. Pembangunan 1.014.300 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.200.575 rupiah. Jumlah 22.651.500 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padinggaton. Mauliate ma hupasahat tami tu sude ruas na pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2026 dohot hamulateon. Tu aka naso pasahat dope taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganup bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi naso hujahon hami suang songonima nang titing parhepengon lengkap mai boy mata jahadi harotas manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang kode nang rade di bangkut tabe songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhata ma peliani bain sangap di goarna. Amin. Tabegema korsian ama Jericho.
Marede mahita laus tapasahat ma peliata pelian sada dohot sadabi. Balgani holo
dame ni debata na sumurung, sian salhut na roha, ima na mangaramuti akka ate-ate, dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihamu salhut na damang lenang. Tajako mahatani dibata, ima sian Evangelium Lukas bidusia, memuka sian ayat 20 rodi 36. Ucaha madihita songono mahatana. Marsangap Tuhan Yesus didoluk. Arga waluari dung salpu hatau ondeng ditogi homa si Petrus, si Yohanes, dohot si Jakobus nakok tudoluk martangyang. Jadi ujuna martangyangi ibana mimbar marupa nibuhina jalamar linang-linang ma para bitonna. Maka taima dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasanga podona sida idaon akka na humatahon ujung ni lakana sipa sidungonna di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akka donganna. Alai dungdungo na sida gabe di idama hasanga ponai nang halak na duai jongjong di lambungna. Jalamartahi sirang na sida sian ibana ninna si Petrus mamadok Yesus. O guru dengganai di son. Upauli hami ma pos sopo-sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Swadong di boto nanidok nai. Madok songonido pe ibana, Roma ombun sada mangalinggomi nasida. Gabe hata hutan manasida, laho bongot tu bagasan ombuni. Jadi makuling ma sada suara sian ombuni madok. Odo anakku na terpilih, tangi honamu ma ibana. Jadi dong makuling suarai, sa sada Yesus nama dapot nasida disi. Laos mau hum do nasida. Dang di paboto nasida, nani dan nasida itu agia ise anggo diaka arei. Ima sahatna. Huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus, barita nauline pinasat ni Evangelium Lukason, ima taringot tu holong ni rohani debata tu bangsona. Dohot tuaka jolma na porsia. Sopola marnida Tuhani marnida harorwana bangsona siadia luat na siadia jolmana ise. Sadok holong dorohani Tuhani tu salut bangso tarlumobi si ihuton ibana. Alani digoari do trupukona manginang huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus transfigurasi. Ima sada barita taringot tu hamesiason ni tuhata Yesus. Marhite tangiang marhite dohot parsaoran. Debata dohot nasida na badia. Dada halongangan sambing nama sai alai naeng uhut pabotohon yang go hamuliauni Yesus Kristus dada tarsirang sian silang na badiai. Nats ini adalah Tuhan memberitahukan kepada semua bangsa, kepada semua umat, Tuhan mengasihinya. Tuhan tidak melihat bangsa dari mana itu, Tuhan tidak melihat manusia yang bagaimana itu, yang pasti Dia mengasihi semuanya. Dan
Injil ini memberitahukan kepada kita semua bahwa Tuhan mengatakan siapa yang percaya, siapa yang mau ikut Dia, semua tidak terlepas dari harus memikul salib. Ikon dohot doibana manaon sitaonon, molo satia ibana, molo bermaksud jala iutonna Yesus Kristus. Jadi yang go di pikiran ni jolma mungkin saya neng sonang do molo gabe siuton Yesus Kristus. Dan adong arsak, dan adong namangambati ngoluna. Alay marhiteido sa sitong na asa diingot jolmay na berotoritas Yesus Kristus marhite akaima sude lam jonok ma jolmay tude bata na manopa sitopa saluhut lam jonok jala ditada jolmay manian dirina diadopan debata na badiai. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus, dibuan Tuhan Yesus si Petrus, Yohanes dohot Jakobus nakok, tudoluk laho martangiyang. Dang dos pada pot niaka nabisuk taringot tuguar ni doloki, ha homio do uju masirain rainan dohot debata. Jadi sada partikia dosa sitong na turpuk epang limukason ima na mangukapon taringot tu tangiang na homi dada ala ni gogota alai ala gokot dohot jojo ni debata tu hita laho ma masu habadiaona. Ido nakinudok di jolo ikot tadaw ni jolmai do ibana diri na diadopan ni debata asa uduk maibana jala martangiang maibana disudi aka arsak disudi aka padelia disudi aka namangambati rohana asa boto on nama Yesus Tuhan mempunyai otoritas. Mariteima ikor Roma sudi aka bangso aka umat marsoba mamuji-muji ibana ala debata parholong rohado ibana. Alani uriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus di tiki martangiang Yesus topu mamuba rupani bohina jala marlinang-linang paheana ima tadani hamuliaon ni debata na buni na sailaon di bagasan ima rumang ni hajol maon di sima tarsonggot sisianna si Petrus Yohanes dohot si Jakobus oma nanidok nanakin transfigurasi bukan keajaiban alai ima patah daun ibana jolma alai di bagasan todi hajol maon nai sima ibana anak ni debata gabe homi ha homion keajaiban dan sebagainya ima patadahon ibana ma mesiasi na pinahima ima ni bangso asamardame bangsui nang aka si ihutoni Kristus Yesus asamardame toktong jolmai di bagasan hadamion na humi tongam jala lambok. Alani takas taida ujupa-jupang ibana dohot debata laos disido tarida pangukapon ni hadiriona songon anak ni debata ibana. Jadi daksen hadirion hajol maona nabadiai alai alani habadion ni debata nasahatu mesiasi nasahatu Yesus Kristusi ima
habadiona. Alani dibuan Tuhan Yesus sisiana martangiang tu dolok. Dolok masa ni Tuhan Yesus i masa da inganan na badia. Jadi masa-masa tiki masa-masa ni Tuhan Yesus asa badia tangyangi terbigi jalahomi ikon nakok tu dolok. Dia nang kijang dulu ki. Anggo hita noeng di dok Matius berdoalah tutuplah pintu kamarmu ina. Jadi unang pula begion ni halak kita martangiang. Ido hati hai. Jadi di sido boy tatadikon aka ulaun siganu ari lao pajupang dohot habadioni Tuhan Yesus. Jadi setiap umat yang percaya, yang mau berbicara, dia harus berdoa, lipat tangan, tutup mata, berdoa dengan Tuhan. Itulah cara kita. Alaikon di bagasan habadiaon, dapatan di son, dang adong bena sukot hacit iroha di dongan dot lan akan asing. Di bagasan habadiaon, penuh dengan kesucian, penuh dengan kebersihanlah. Hendaknya manusia itu berdoa sebagai umat yang percaya karena dia meneladani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan yang suci dan abadi. Anani mamanginang uriana henolonga di bagasan Yesus Kristus, anggo di partikian noengon nunga lam maol dapot tikina umbuk laho martangiang di bagasan hahomion alaniaka ulaon dohot rohana so makarikoton. Jadi zaman-zaman sekarang katanya inna ninna tu ninna songon nga lam maol rap martangiang dohot danaki ala buru-buru ibana laho karejo. O makna bapakna mudum depe soksoni nang aka anggina macam mai. Ada palas masalah. Alai asal madi ingon ibana martangiang ibana. Sudah di pasat ibana aka ulauna. Alani partikian asongoni. Alani nang pesongo dia partikian unang lupa hita martangiang. Unang lupa hita di bagasan hahomion, di bagasan hasatiaon, mangidohot tutuhani, nasa nata pangido. Asa tangi honon ni debata, marhiti habadion na lehonon nama, aluson nama, sude tangyak tay. Amin. Koni dutong. Jadi berdoalah ketika kita di dalam keikhlasan kita, kemurnian hati kita, kita berdoa, memohon kepada Tuhan. Baik itu pengampunan dosa secara pribadi, lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, baik itu rencana-rencana keluarga, rencana pribadi lepas pribadi. Semuanya itu dapat disampaikan hanya dengan doa. Jadi diajari Tuhan Yesus do, jala dia Tuhan Yesus do tu dolok, sisiana asa diboto konsentrasi, asa diboto songo dia do martangiang, asa badia tangiangi, dada mangidohon tangiang na holan kebutuhan na holan di pikiran na, holan di pardagingon na di hari koton di mana. Aladi di lehon Tuhan Yesus do pangajarion tu sisiana ido umbahin ditogihon tu dolok asa dengan badia homi tangyangi, tidak ada yang mengganggu. Pusat pemikiran hanya kepada Tuhan berbicara, dan Tuhan mungkin dan harus mendengar. Molo tung songoni hitarupani martangiang mangidohon tu dibata. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus terpukon dada holan barita namasa di sisian ni Tuhan Yesus nang Tuhan Yesus dot di transgurgasi nakin alai turpukon ima
barita taringot tu pardalanan Tuhan Yesus rap dohot sisianna. Alai dohot do barita ni hamuliaonna. Hamuliaon ni Tuhan Yesus uju nakok ibana tu dolok laho martangiang. Alani mamanginang degel turpukot do hita asa nakok tu dolok martangiang. Jangadong bedolok di hita. Alai nakok mahita di bagasta masuk mahita di bagas nabadia martangiang hita. Boima tiki so masuk kami ke parlado jolo martangiang asa tama manguluhon ulaon ni pelayanan pokok basion na pinasat ni Tuhan ni tersongoni ma isarana rupani alani ma manginang huriana henolongan di bagasan Yesus Kristus di sima hita martangiang do debata uhud di luas mencakon hamulionna silehon-lehon ni debata tu hita minggu estomihi maguar ni mingguta di bagasan nombason lapatanna debatado partano batuan ni na porsea. Jadi masa togu jala hotdo debata ido neng dohonon ni mingguta estomihi di ombason hotdo debata. Tuhan Yesus itu hari ini esok sampai selama-lamanya tetap Tuhan Yesus. Jol maodo na sohot hata nape soboi hot hata nape soboi ingoton unang senyum-senyum hamu itu kan anggo janjinya maton nanti kalau kau ulang tahun Maya aku belikan tapi tiba-tiba maikon mandah manang laut luar kota ala di kerejona lupa dang hot tidak tetap, tidak bisa dipegang. HP na tua-tua mandok ori ihot ni hotang hatado si ingoton. Yangi, jadi unang murah-murah janji-janji hita. Nang pe songon dia holok ta tu inatai nang amatai unang murah-murah janji. Anggo adong di bagasa rohamu, ias ni roham, bapas adong rezekim, pasu-pasu, lean. Ido nak pola marjanji nang tu dak danak nang tu ise ido bah ate harus begitu sotung haci rohana dengi kalau ni berek konon nama ta innon abe sabagas sunat sida kan dang lopon na beda hamuanon amang bojo butet bojo mak ni butet tes na dangan rupak motor innon ala ni unang marjanji ingot ita jolma anggo debata dang osi songon hitau dakya musi kalau Tuhan itu tetap utuh ima songon di ganup minggu tabegema baga-baga taringot tu hasisani dosata inna ganup minggui dicetuskan disuarahon dang didok tabegema baga-baga ni jolma dang arokan jadi unang marjanji hamu adong lean buka roha lean mai musi tui nang pe adong edde mu bana maaw na dang adongi holan edde dui so nadong dingot di mana edde ni holan hata di godangi kaulah bulan kaulah bintang na kau segala macam na dang adongi nok pala begi kamu nok pala tangyo kamu gabi hacik lamunan non alani mahuria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus dohot do barita ni hamulani Tuhan Yesus marite turpukon diigil do hita asa nakok tujolo partangyangan di sima hita martangyang do debata uhud do di loas macakon hamuliauna silehon-lehon ni debata tu hita minggu estomihi lapatan na debata partano batuan ni na porsia tung masai tugu jala hot do debata ingok mai tung masai denggan masai tugu gomos debata di padanna tu hita hot padanna tu hita ido bahan songon partano batuan
majaga aka na olo terus majo goar ni ibana ganup tiki, ganup bulan, ganup ari, ganup tahun. Alani maurian na hinulungan di bagasan Yesus Kristus hagogo ondo inorhoni tangiang jala molo naing lamargogo hita madalani ngolu taon asa monang hita disudui aka pergumulan ngolu taon aka na mangambati ngolu taon asa monang hita hot mahita maniop holan Tuhan ta Yesus Kristus do sasadasa naiko sipujiota na ta haolongi ikon adong do komitmen dot konsisten ni namrugamoi ikon hot do hita jala ikon gomos do tiopota asamar hitei toti parbadia madongani nasa hita ciuton ibana margogo mahita madalaning uluon jala toktong mahita dihamonakon Tuhani disudi na ta adupi rupani alani hagogodo inorhoni tangiang jala molo naing lamargogo hita ikon lam jonok do hita tu debata ikon lam jonok do hita tu debata jonok debatata unduk bema hita. Jadi orang Kristen yang dekat kepada Tuhan dia harus tunduk kepada Tuhan, kepada firman Tuhan. Tapi orang yang tidak yakin dan tidak percaya kepada Tuhan, yang tidak setia kepada Tuhan, dia tidak akan pernah tunduk akan firman Tuhan. Bahkan dia tidak akan pernah gereja dan tidak pernah bersekutu dengan firman Tuhan. Ima kana suunduk. Alaya kana uduktor dilehod de rohana. Laho manopot bagas coro ni di bata. Jadi dak pula si beta-betao ni. Udah dewasa mereka sudah tua. Dak pula si beta-betao ni. Beta mar minggu. Dak pula ini HKBP. HKBP sudah dewasa. Sudah besar. Dang dak danak. Alai ikon tatangnya kontok tong tutu. Kadongan nan solo marminggui asa dituktuki rohana marite todi diajak dia diikut sertakan tudolok habadion ni di bata ima tugas tamanginang iko martangiang hita asa ta ajak na sohe marminggui tudolok habadion ni di bata asarap martangiang asarap pinature ni di bata hita jala marhiti habadion ni ture masude pasahaton ni di bata baik ma aka ondengi dot lan akana asing. Jadi mulus sohe hita martangiang ba dang tikos be nagabe umat manang akana porsia. 3 hali mahamu manginang martangiang di bagas muna oma sukun-sukun bau nang senyum hamu sukun don alusi hamu aka mata aka sude amata bawa 3 hari mangu dari martangiang 3 hari 4 bangasongon lelangon andorang sodungo martangiang andorang sokarejo martangiang lau karejo dah mulak karejo martangiang saat dijabu martangiang lojado dak sudah mandok daung ragu-ragu son abu-abu lupe lojado martangiangi lojado namangi doni tutuani dang bah gara ada menak do te boy makatai do tuhani sonang marohakan buah mahalak na marsaiti martangiang pe dang semangat imana ikon sitangnya kono di mana asmalum. Alani tugas ta manginang marite turpukon estomi di minggu estemihion sudah mahita. Mabeta-betai marite tangyak tai. Marite tangiang asa sude. Satu ngangulu tahun tangiang do. Dakolan air mineral. Anggo secara Kristen satu ngangulu tahun martangiang. Anggo secara kedokteran setengah dari hidup kita ini harus minum air sekian liter. Inna tohodui biologi dui kedokteran dui. Ali anggo teologiana satu ngangulu tahun namanginang ikon di bagasan tangiang dui ita.
Ima songontang yang nani ajaroni Tuhan Yesus tong ali amanami. Sesama dosa nami songong padesa nami didongan namar dosa Tuhami. Unang hami tu gitu pangunjunan palua mahami sian pangago. Ai hodo na punah harajaon. Dohot hagugon ro dihasangapon saliling nililing na. Dangamin depe. Unang irok kamu amin ison. Ikon ison domando amin. Paburjuhuamu. Ya. Alailas roha. Ya mito di mana? Berarti jadilah demikian itu. Las roha. Amin. Iya. Jadi urian hinolongan di bagasan Kristus Yesus marite minggu estemihon martangyang mahita taajak masudi tarau masudi tuduluk habadion di bata marhite tangyang ala tangyang ido mangalehon gogo diganup ngoluta. Amin. Martangyang mahita debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mulai tema Tuhan siala asidot holong niroham dot dengan dibasam na saya toktong Tuhan mangiring-iring pardalanan ngulu nami tarmobi nang diombason di parmingguan nami Tuhan marite minggu estomihi hodo partanuba Tuhan nami jala hodo Tuhan na toktong mangurupi hami di ngulu nami alani Tuhan asimaroham di hami Tuhan. Tibata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami utangnya kok kami toktong Tuhan dengan nami namar ulang tahun di pernikahan perkawinan soksoni nang ulang tahun di hatu tubuh na Tuhan leo matoktong nasida hai pason las nirohat dohot dame di bagas nabi nang di dirinya Tuhan asa toktong nang lupa nasida Tuhan diganjang ni umur na pinasamu di keluarga baik nang di hatubuan ho matoktong na mangleoni Tuhan asa takas panandau nasida para siroha pardenggan basa uru Tuhan disalut nai di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songonima Tuhan dia ka ruas nyuriam dia ka namar said na di proses pemulihan ho matoktong Tuhan mama sumasu mangaramu ti daging na pamatang nasida asa toktong nasida Tuhan di bagasan pangaramu tiomu malum said na Tuhan di proses pemulihan ini jala toktong nasida Tuhan mamuji pasangapun guar muna badi sok songoni mata Tuhan nang disudi aka keuangan ni uriam saya homa Tuhan toktong mangatur salut itu asa tungdinggam pamakion na tepat partikian na di pamakion na Tuhan asa salut na Tuhan disudi na Tuhan pakion na do Tuhan di pelayanan nang di tugas-tugas ni uriam di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songoni ma Tuhan nang di minggu nami disadarion Tuhan dinamulak behamianon manopot bagas nami be Tuhan madapoton ganuk keluarga nami di bagas nami di sude matahe Tuhan namaragami bagas nami doa aka sude Tuhan kadungan nami saya homa masu-masu mangaramuti saya homa menjolani pardalan nasida salut na ruas nyuram dinamulak be nasida non asa toktong di bagasan dame dohot di bagas selas niroha nasida mulak mandapoton bagas nabi Tuhan sok-sokoni daka sudi aka ulon nasida di bagas asdarion toktong mahutuan mangaramu ti masu-masu padahu aka parmaran padahu salut aka sai Tuhan alaihoma mangalehon Tuhan pasu-pasu mi pamatang nang daging hai pason toktong Tuhan aturo masalut na Tuhan na dinggani na uli ituan pasatomu tu sudi hami bangsum nang tu sudi hami siu toko Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami di sude aka pangalau nami na sutama di depan muna badi Tuhan na gabi marlau dosai urasi masal ni Tuhan asa tung tama hami gabi haba orang ni pasu-pasum o matang yang nami elek nami Tuhan na husombo kami marhite-hite guarni nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang hami tuho amin mari dihita los tapasak ma piliata Di
datangnya koma peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroni saluhut silehon-lehon na denggado nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalu may gabi uap na usus di culum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasiang hami pilihanon. Patimbulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni uriam dohot di pertibihon. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam tanda hami. Godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hommadamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madita.